Christmas hi i lawmh i lawmh ni si. Cucun December thla hrimhrim hi Lailei khuate le bang ahcun a hlunghlai ngaite. Khi a rim rua te kha ai dang. Cassette hna kan chuah, hla hna kan ngai. Hakha lei khuapi chung ummi hna nih cun atu Zion chat nak hin biatak tein Christmas hla hna van chuah le mi thinlung a hliphlau ngaingai. Lailei zongah cassette nei paoh nih khan vei Lalruat Mawi i hla hi ti hrawng, Lalsang Zual i hla ti pawl kha biatak tein an chuah le December ni khat khin cun a van i dang ngaingai a boruak khi. E Christmas hi i lawm ni, daihnak kan hmuh ni kha a rak si. Asinain ai lawm kho lomi an um ti si. Ai lawm kho lomi an um. Cucu a ruang tampi ruang ah a um kho. Cheukhat cu nu le pa hna nih a liamtak cangmi an um lai. An dawtmi an vale, an nupile hna nih liamtakmi an um. An fale hna nih liamtakmi an um i Christmas le kum thar caan thawhṭhan caan in sunglawi kan neih caan ah hin zun tuar in a ngaihchiami zong kha an um ti si. Pahnihnak ah thil cawk thil cawk a duh ngai natein cawknak a ngei lomi kha an um ve ti si. Denmark pawl khi ka zoh hna. Thil an cawk khawh ning khuaruahhar si. An cawk taktak khi si. Ngakchia an fale cu hrang an ti kha hrang an ti an duhmi paoh an cawknak ni phun ah ka ruah. Me sports school zong ah khin unifocus hna kan nei i ziam ah tluk in nan sunlawih ve Jesuh hna nan zum maw ka ti le zum hlah ka ti. Jesuh zong an zum ve lo. Natein December cu anmah nunphung phun ah an ruah i thil i cawk mi laksawng i chuah ni phun ah an ruah. I cheukhat kha an rak cawk kho ve lo tikah an ngaihchia ti si. Kan fale zong ka nu le ka pa nih December thla cun cuzat cah ka cawk piak lai, cutel cah ka cawk piak lai ti hna an ruat le an ngah lo tikah an ngaihchia ti si. Le atu US ram ah khin Pew Research Center nih an tuak hlathlainak an tuak i kum khat chung thla 12 ah hin December thla ah hin mi mah te ai that mi an tam ti si. Cucun a van changtu ah November thla si. January thla in cun a hong zor deuh ti si. December thla ah hin thong 40 hna hi mah te ai that mi an si ti si. Denmark zong ah hin van zoh law kum 2017 lio i a nu bik research an tuahmi ah khan mah ti ai that mi hi kan kai ngai te. Cucun heart disease an ti le lung zawtnak i thimi cucun khi mental disorder an ti le thluak lei khuaruahnak a chanbau ruang i a thimi zong kha an tam taktak le khi vialte van fonh tikah khin pressure a tam tuk. Pressure kan tikah a kan nettu thilri kha a tam tuk. Economic zong a si kho. Cucun chungkhar piahtana zong si kho. Le kan Khrihfabu chungah cun ka thei lo. Tuchun hna ah hin ai simi hna um khawh si thei lo. Nu le va hna zong mu nu le fa hna pa le fa hna zong i sik khawh si. A ruang cu thawhtlolh hna zong um kho. Thil kan duhmi hna zong a tam tikah ruahlo pi nu le va ai simi hna zong hi Christmas lai hrawng hna an tam ti zong kha kan chim. Tunai ah Sunday school pawl nan van piahmi kha a ṭha ngaimi cu kannih hi nan pa le nan u le pawl hi Lai lei a ṭhangmi kan si tikah kan thinlung ah hin Lai lei tangka kuat hei ti bantuk hna hi a um deuh. Kan tangka hmuhmi nih khat te kha khua lei ah a ummi kan chungkhat Khrihfabu pengtlang hrangah khan kuat hmangmi kan si. Cucun atu ah hin December thla chungah hin Christmas laksawng ah tin tangka kuami zong nan um cio ko lai tiah ka ruah. Kha bantuk tangka kuat te hna hika le kan buai ngai khatlei kuat kan duh hawikom laksawng chuah kan duh tikah kha bantuk tete zongah khan i sik i i nuamh lo a fawi te ti kha chim. Cucaah cun December thla hi i nuamh thla asinatein ngaihchiat thla zong si ve ti kha kan chim. E hika zawn te van chim ka duhmi cu tu ah hin na duhmi te zong na ngah lo kho men. Kan fale pawl tuzing ah kan chungte thlacamnak ka tuahpi hna i Joseph le Julian nan duhmi nan ngah maw te le ngah hlah an ti. An ngah ve lo. E bawngbi pakhat angki kan cawkpiak hna a van fawimi an duhmi an ngah lo. Natein ka chimhmi hna cu nan duhmi hi nan ngah te kho men natein tukum cu nan ngah lo. Natin a biapi tukmi Christmas timi hi nan i fiang maw tiah ka hal hna i an i fiang ngai. Christmas cu Jesuh Khrih kan caah a chuah ni a si, cucu kan lawm an ti. Le tampi chim ding kha an nei ko lai nain ngakchia nih khazat an chim kuak ca za ngai ti ka ruah. Le a ṭha i Korin kuat hnihnak a ngan pakua me hlei nga ah kan hmuhmi cu Bawipa cu thangṭhat ko u, zeicahtiah hmurka in chim khawh lomi laksawng a kan pekmi ruangah ti. Cucu Lai Baibal ah cun a sung tukmi laksawng a ti. Natin Mirang Baibal ah cun indescribable ti si i hmur le ka in chim khawh lomi a laksawng ruangah lawm u ti khi si. Cucaah cun Christmas hna hi angki ṭha laksawng dangdang kan ngah ni khi si lem lo. Kha bantuk kha nan ngah lo zongah a biapi taktakmi cu Pathian nih minung hmur le kaan chim khawh lomi laksawng a fapa sung bik a kan pek ning si ti kha kan chim ka duhmi si. Cucu kan neih a si ahcun kan herhmi vialte tling dih. Zeicahtiah Matthai chungah kan cawnpiakmi cu a pennak le a dinfelnak kawl hmasa u law a dang vialte chap nan si lai ti. Cucaah cun Jesuh Khrih kan neih a si ahcun zeizong vialte tling dih tinak si. Jesuh Khrih kan neih lo ahcun thil dang kan neih zongah tlamtling lai lo. Cucaah cun December le Christmas nih aa focus taktakmi cu Jesuh Khrih neih si. Bawipa thangṭhat si ko seh. Tukum December kan donmi, Christmas kan donmi cu thil dang ngah si loin Jesuh Khrih kan ngah ni siseh ti kha van chim ka duhmi si. Cu kan ngah si ahcun kan hlawhtling lai. Johan kha tipil a pe i an rak fuk cio i ralkap pawl nih khan kan nih teh zeitin kan um lai ti nan thlahlawh te ah khan cozah nih aan pekmi hna thlahlawh te ah khan nan lung i tling u mi kha hramhram va chut hna hlah u ti kha ti hna. Tuchun caan ah chim ka duhmi cu kan hmuhmi te kan lahkhah te kha kan lungsi awk si. Inn man hna motor man hna kan pek khawh lo a si ahcun kan standard kan niamter deuh hau. Kan tangka hmuhmi in khim tein khua kan sak hau. Standard hi kan uar ngai te le atu kum zabu pakul le pakhat le bang ahcun standard of living khi kan uar tuk. Motor ṭha cit atu frank hi ka hal i kum 20 le kum ruk integration husat ah ka ṭuan i minung tampi he bia kan ruah ti ka halmi cu a si ahcun Kawlram siseh Vietnam siseh atu Arab lei vialte rami zeidah kan i dannak si ti ka hal i nannih Laimi pawl Kawlram ra pawl hi cacawng nan huam lo ti upa hi nan ra le ca cawng mi nan tlawm tuk rian nan ṭuan dih rian ṭuan cu nan fel cucu nan uarmi hi thil dang si lo motor ṭha nan uar ti motor ṭha lo te nan i cit ti motor ṭha cu nan uar taktak ti lutuam pawl tu an nih hi thil thuam ṭha an uar tuk ve ti thil thuam ṭha ronro an i cawk le an nih cu siangkai huam ve ti zung ah khatlei khatlei ah khuamun lei ah he a si kho lo buin an i tenh ti le nan nih tu hi mah te rian ṭuan in motor ṭha i cawk i hi siangkai zong huam lo in tikhin nan um le khakha nan i dangnak ka hmuh khawhmi si ti le chim ka duhmi cu motor ṭha cit zong hi a ṭha ko angki ṭha cit zong hi a ṭha neih zong hi a ṭha ko natein kan kan tangka ngahmi he ai tlak lo ahcun khakha kanmah caah sifak rethei kan i khim lo cucaah cun thlachiar te kan rai ning hna i kan buai peng ahcun a ka standard hi ka niamter deuh hau economics lei i problem kan neih tikah chungkhar zong kha buai khawh si nu le pa karlak nu le va karlak zongah i sik khawh si fa le nu le pa karlak zong sik khawh si cucaah cun kan hmuhmi kan neihmi kan angki te ah khan kan lungtling awk si kan bawngbi ah khan kan lungtling awk si Paul nih Filipi a ngan pali chung a chimmi cu nundan ka thiam cang te ka neih zongah seh tampi ka neih zongah seh lungsi na ngam te um ka thiam cang ti cucu Jesuh Khrih nih Christmas i a rat hnawh chan a kan cawnpiakmi cu nundan thiam ka si amah nawl cawng i amah bantuk i nundan thiam te nung kha a kan cawnpiak duhmi si ti kha van chim ka duh Ha kha Christmas lungput i a biahmai ṭhi si mu biahmai ṭhi si seh law atu kha zong kha biapi ko natein a dang pathum ka van ṭhenmi te kha van chim ka duhmi si. Pakhatnak ah cun vanmi nih hla an sakmi kha zei khi si ti ahcun hika hin ka rat ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he si. thawngṭha gospel timi hi khi a hram taktak van zawt tikah biaknak biafang a si lo ti si. Cucu politics biafang a si ti si. Zeidah a si ti ahcun thawngṭha van timi cu tahchunhnak ah Roman Caesar pakhat kha a thi. A dang a chuak tikah kha kan Roman Caesar kha a thi cang caah atu hi amah a chuak cang. Hei ti bantuk Nero a thi caah a dang a chuak lai. Hei ti bantuk empire pakhat, Caesar pakhat, siangpahrang pakhat a rat tik i mipi nih an aumi kha a si ti si. Cucaah cun vanmi nih nan caah thawngṭha ka rak phurh a timi hi zei thawngṭha dah a si ti ahcun thawngṭha sawhsawh si lo. Nan caah siangpahrang a ra ti khi si. Cucu Biakam Hlun ah profet hna nih an rak chim lengmang mi si. Siangpahrang a ra lai, David hringsor a ra lai timi kha hika hin vanmi nih tuukhal hna sinah nan re a thei, nan sifak, tax tampi Rom cozah sinah nan pek, misifak nan sinah tein atu cu nan caah remnak daihnak a sertu siangpahrang a ra ti khi a chim duhmi si. Cucaah Christmas lungput pakhatnak chim ka duhmi cu khamhtu kan nei dakaw ti ruah kha si. Vawleicung biaknak vialte hi zoh u law an prophet pawl ka zoh hna le ahohmanh nih mi khamhtu ka si an ti bal lo. Lam ka si, biatak ka si ti zong an ti bal lo. Kodama nih a timi cu biatak ka kawl, kawl ve u ti. Krishna, Hindu an prophet Krishna nih biatak a kawl, Pathian ka si aa ti bal lo. Mi khamhtu ka si ti zong aa ti lo. Cucun Islam ah Muhammad nih biatak ka si, mi khamhtu ka si a ti bal lo. Asinain Jesuh nih cun keimah hi mi khamhtu ka si, lam ka si, biatak ka si, zungzal nunnak petu zong ka si a ti. Ai dang taktak. Cucu kan Pathian si, Jesuh Khrih si. Cu nih cun misual kan si lio i zeihmanh tuah awk kan theih lo lio ah khan a kan kawl i cu lam ah cun kalpi ding a kan timh kha Christmas ti ka si. Johan a ngan lei nga me le ruk ah nannih nih cun nan ka thim lo keimah nih kan thim hna ti. Kanmah nih cun thim awk hmanh kan theih lo lio ah anih nih a rak kan thim. Cucu vawleicung biaknak le Khrihfa biaknak ai dangnak te cu si. Biaknak dang paohpaoh nih cun Pathian an kawl. Pathian ka he ti an kawl le Khrihfa biaknak ai dangnak cu Pathian nih a kan kawl. Khamhtu a nei bal lomi minung hna sinah khamhtu a um dakaw ti cu thawngṭha a si. Khamhtu a herhmi minung hna, misual hna caah khamhtu um cu thawngṭha taktak si. Cucaah cun Khrihfa mi hna hi khamhtu kan nei, tlenhtu kan nei timi kha nan sinah van chim ka duhmi si. Cu lungput cu pakhatnak ah nei hna usih ti kha ka duh. A pahnihnak lungput zei kha si ti ahcun mi ṭhatnak hmuh khawh, positive thinking hei ti ko ning mu, ṭhatnak lei a hmu khomi kha kha van chim ka duhmi si. Vawlei cungah hin pahnih kan um i tlangpi cu leng cu kan pet kho lo. A lakar zong an um khua rak si lem rua lo. Pakhatnak cu positive a hmumi. Kan nau le tam deuh hi ka Denmark ram i ṭhangmi paoh hi positive an hmu kho deuh dih. Lai lei a ra deuhmi Asia lei ṭhangmi hi negative kan hmu kho ngai. Le kan ṭhatnak tu zai dang an tuak i ahodah ai nuam deuh ti kha an hlathlai tikah thil a ṭha lei kam i a hmu khomi minung hi a let tampi in an i nuam deuh ti si. Thil a chia lei hmuhnak in a ṭha lei rak hmuh khawh hi an rak i nuam deuh ti si. Kha tuzing ah Christmas le na pasal kha ah ka pi cakunu bawi nai dawh taktak si na ti maw? Zeitin ṭha ṭha mi na chim maw? Pakhat te chim hlah te ko. Kha kan chungkhar zong ah i fak pah he ṭha. Khi kan ṭhat lonak lawng te i hmuh te hna zong hi a rak ṭha tuk lo. Amoi David hna hi a tuzing cu na ceu taktak si na var tak si nai dawh van ti a nih lo hmanh ah thli te cu nih kho mi cu nung lo nak kha mu kha kha biaṭha hi zeitindah an rak kan chimh tawn ti cun biaṭha kan chimmi hi a kal i futnak a nei lo, a rak kir ṭhan kanmah cungah ti si. Biachia kan chim zongah a rak kir ṭhan kanmah cungah. Cucaah cun kan thinlung attitude timi kha minung a rak kan mawngtu taktak cu si. E, atu India ram Rajasthan ah khin caw an thi lengmang. lengmang ti si. Zei ruang hlan thi timi kha research an tuah i a hram a car dih ṭha si le ayawk an nei lo caah si ti kha zeitindah kan tuah lai ti si. Pakhat pa nih idea chuahmi cu mitbenh kan ser lai ti si. Cu mitbenh cu a hring a hringmi nan ser ti si. An caw kha an benh dih hna le hramh a carmi kha a hring in an hmuh le an ṭam le kha an nung ti si. Cucaah cun minung a kan mawngtu taktak hi kan chunglei in a rak chuakmi mitbenh kha rak si. Cucaah cun thil ṭha i kan hmuh khawh ahcun a ṭha ko cu. Thil hi a chia le kan hmuh a chia cu. Cucaah cun thil ṭha hmuh mitbenh hi a rak biapi tuk. Nunnak le thihnak tiang a rak chuahpitu zong si. Cucaah cun kan Khrihfabu zongah pei kan ṭhatnak deuh hi kan i hmuhpiak a ṭha. Ti cucu Christmas lungput si. Jesuh nih hin kan ṭhat ruangah khamh sehla a kan khamh naisai lai lo cu. Ṭha lei in dawh a rak kan hmuhpiak cu ah hi hna hi khamh a herhmi an si, tlenh a herhmi pe an si hi a ti le dawh a ra le atu hi December thla atu Christmas hna kan tuahnak a si. Cucaah cun thil a ṭha lei kam i hmuh khawh kha kan i zuam hna lai ti ka van chim ka duhmi si. E, vanmi hna kha van tuah ko la hlan sa ti kha um cu mu. Mi ca i hlasak hna hi a har ngai cu. Khamhnak hi vanmi caah a hau lo. Vanmi kha khamh an hau ti lo. Natein ahodah a hau? Minung. Minung khamhnak ding ca khan dawh lunglawm taktak in hla an kan sak piak cu. Khuaruahhar simi cu mu. Cu bantuk thinlung cu Christmas nih a ngeihmi lungput si. Cucaah cun mi an ṭhatnak hla va sak piak khawh hna hi a ṭha. Caan caan cu hla kan sa kho lo ngai cu. Natein Bible nih Christmas lungput a kan cawnpiakmi cu mi ca i hlasak khawh a si. Eh, Dr. Hle Kio nih a chimmi ah pakhat te ka uar ngaimi te cu ca ka rel bal a ti. Cu ca relmi te ca kan chim le a chim le pakhat pa um le sakhi a kap ti a that lo. A that lo a dawi lengmang a dawi lengmang a bok pah a van phanh tikah a rak zam tak lengmang le a mui cang ti. A mui cang le zeiti hmanh kan khua hmu ti lo a thi zong kan hmu ti lo a neh zong hmu ti lo le zeitindah ti ti cun khi te mangṭha ti ti le sa kah i dawi lengmang i phanh lo zong i min din te i khi te mangṭha ti khawh cu positive ngai si ti. Pakhat nu um ve ti. Cu pakhat nu cu kum kua hrawng si ti. Le a nu le pa nih an pekmi, an cawkmi angki, an pekmi ei ding paohpaoh hi a sawi pek ti. A sawi pek na voikhat cu thla cam, thla rawl ei hnik le thlacam an fial le nute nan thla cam ne an ti. Thla a cammi cu Bawipa, mah bantuk rawl thaw lo na ka pek caah hin kaa nuam lo. Hmailei ahcun hi bantuk hi rak ka pe ti hlah. Atu hi cu kaan ngaihthiam ti ti si. Cu hna cu positive a si kho lo, negative ngai si. Cu bantuk thinlung hna cu neih khawh a fawite. Natein negative thinlung a neimi pawl hi zeitik hmanh ah milawm an si lo ti kha an kan chimhmi si. Khakha a pahnihnak ah Christmas lungput cu positive ruahnak ṭha mi ṭhatnak hmuh khawh thinlung kha nei hna sil ti kha van chim ka duh. A donghnak bik ah vanmi hna nih hla an sakmi cu zeitluk si ti ahcun cun a dawtmi hna umnak vawlei ah remnak um ko seh an ti ti kha si. Christmas lungput a pathum van chim ka duh pathumnak van chim ka duhmi cu remnak ti kha si. Remnak innchungkhur khar ah hawi le kom karlak ah remnak Khrihfabu ah um dingmi kha Christmas lungput a pathumnak i van chim ka duh si. Cu remnak cu peace ti zong in a leh i peace khi cu daihnak ti deuh khi si. Remnak hi reconciliation an ti cucu i peh ti khi si. Zei he dah ai law ti ahcun pehtlaihnak Pathian le minung karlak i pehtlaihnak a cat cangmi ai ṭhen cangmi minung kha a fapa Jesuh Khrih in hlei a hong donh i a kan pehpiak remnak kan ser timi kha reconciliation remnak timi Roma ngan panga a hme pahra zongah khin kannih cu Pathian ral kan rak si cuahmah lio ah a fapa Jesuh Khrih in remnak a kan serpiak timi kha khika zawn te kha Bible nih remnak kan timi si. Khatlei le khatlei kam kalnak a ngah ti bak lomi a ṭha ti lomi hleidonh piak ti zong khi si. Cucu Christmas lungput ah neih kan duhmi hna si. Tu ah hin kan thinlung ah kan hua ngaimi, kan komh duh lomi, kan chawnh huam lem lomi zong kha an um kho. Christmas nih a kan cawnpiak ning cu cu bantuk minung he cun remnak va ser cang u. Va i rem cang u, daihnak va tuah u ti khi si. Le zei ruangah dah Pathian nih Jesuh Khrih nih kum thong nih a luan cangmi ah remnak a kan serpiak bu ah kan i rem khawh lo, kan buai lengmang. Cucu pakhat te lawng ti si. Nang na palh, kei ka ṭha ti ka si. Kei ka palh, nang na ṭha ti cun i sik um lo. Nang hi na palh, keimah hi ka ṭha ti poah ah hin i sik um. Innchungkhur kar ah zei ruangah dah bia nu pawl hna nanmah bia in bia dihter nan duh? Pa zong nangmah bia i dihter kha aho thlen a si hlei? Ti aho thlen a si hlei? Aho thak a si hlei le keimah bia thengtheng in biatluk ka duh kha. Tuak ahcun remnak a um lonak a ruang cu kei hi ka hmaan, nang hi na palh ti khi si ko. Keimah hi ka palh kho ve dakaw ti i ruah ahcun i rem lo awk khi a um lo. I sik zong a tlawm deuh. Cucaah cun kan Khrihfabu ah hin keimah zong hi a palh khomi dakaw ka si, mi chanbau dakaw ka si ti kha i ruat cio hna sih. Lung a nemmi le toi a dormi cu mi lunglawm an si dah vawlei an co lai ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Hi vawlei ah hin nun nuam te le mi nih thangṭhatmi, mi nih conglawmhmi si duh ahcun niam te khua rak sak hmasat ka hau. Khakha Christmas lungput zong si. Aho nih dah a tuah ti cun Jesuh Khrih lila nih kha tuah i Philippian ngan pahnih kan rel ahcun Pathian a si ko na tein kha vialte kha chiah ta la niam bik ai thim thi tiang kha Vulei a rat hmanh ah khan Nathaniel nih ai acu Nazareth cun zei thil ṭha pe chuak khawh lai ti tiang a rak ti. Cucun Sadusi le Farasi pawl nih khuachia nih ṭhawnnak a pek le si an ti an nehsawh. A donghnak ah an thah. An thah nain a tho ṭhan le miteitu cu aho si ti ahcun Jesuh ṭhiamṭhiam a si. A kan tei viar. Cucaah cun tangdor te um hi mi teinak a rak si. Mi a rak i teidormi paoh nih hin niam te a rak ummi paoh nih Jesuh an rak hmuh. Baibal chung zongah zoh u. Paul te hna kha keimah ve ti um lio ah khan Jesuh hmu lo. A donghnak ah Jesuh a van hmuh taktak tikah cun keimah hi apostle vial lamkaltu vialte lakah a hme cem te ka si ti. A hme cem ka si ti ai ruah paoh ah khan Jesuh dawtnak kha tam chin lengmang. Peter hna kha keimah ve ti minung hoih i vainam hna ai lak lio khan Jesuh kha a rak hmu taktak lo. A van i chir hnu i Jesuh a van arkhuang hlan i a van hlawt i a sualnak a van i hmuh taktak tik hnu lawngah khan Jesuh kha a rak hmuh. Cu ve bantukin cun Christmas lungput pathumnak ah chim ka duhmi cu niam te i um kha Jesuh Khrih rak hmuhnak si, lungdamhnak zong si timi kha van chim ka duhmi si i atu hi chim bantuk khan kan nazi pathum te mang cang le ka vial khan van seh law tlangkawm ka van duhmi cu Christmas lungput Christmas lungput pakhatnak cu vawlei ah hin khamhtu kan nei. Kannih cu biaknak bantuk dang bantuk minung kan si lo. Khamhtu, tlenhtu, ngaithiamtu Pathian kan ngei timi kha pakhatnak ah theih ding ka duh. A pahnihnak ah positive mi caah hlasak khawh, mi ṭhatnak hmuh khawh kha bantuk lungput kha nei dingin kan sawm hna. A donghnak ah remnak Khrihfabu ah, chungkhar ah, hawi le kom karlak ah remnak a ser khotu minung si ding kha kan sawmmi hna si i Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cang ta lai. Hallelujah Bawipa.